lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian hong sa Zogam, tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in semmi gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam, nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Takhe Zovi dam maw? Dam maw Zomi? Hello, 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 hello. Leitung bup a om Zomi nu le pa u le naute damte khiam uh. Tuni-in ah khatvei Shalom ci-in ah hong nosiat masa ung ei. Zingpha, sunpha, nitakpha ci-in ah khatvei hong hopih ung ei. I damte khiam uh. Khai le, lungdam hang in ah tuni-in ah ZPCC online fund zonna, ZPCC Fundraising Committee min tawh nitak 45 ciang dong kipan thei kik dingin ah Topa'n hun pha hong pia ahih manin ah, hun pha hong pia i Topa tungah masa in ah lungdamna ko hang. Tua mah bangin ah nitak 45 tawntung tha hong pia a, hong etsak a, hong na share sak a, comment hong pia, online lawm le gual, nu le pa a kuamah peuh tungah zong nakpi takin ah lungdamna hong ko ung ei. Gam le nam itna lian semsem, khang semsem, note thapiakna hangin ah tuni-in ah ZPCC Fundraising Committee in ah lungnuam tak le hangsan takin ah tuni ciang dong tatsat loin ah nitak 45 dong a kikalsuan zo ahih manin ah, tha hong pia mipi, nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ung cih a masa in ah lungdamna hong ko phapha ung ei. Tua bek tham loin ah hih lai-ah Fundraising Committee member khempeuhte tungah zong teamwork nei takin ah kiniamkhiat takin ah khat le khat a thusia lasia tampi tak om mah taleh tuate kawmkal panin ah itna mah mitsuanin veina mah tawh semkhawm bawlkhawm in ah mapankhopnate hangin ah tuni ciang dong nuam takin ah nitak 40 val a kikalsuan zo ahih manin, seppih committee member khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko phapha hang. Tua tawh kizui in ah nitak simin ah hun hong zang i zinmangte zong nakpi takin ah lungdam hang. Pasian nasemte hi taleh, leitung lamah pilna siamna neite hi taleh, i zahtak i zinmangte zong hih lai panin ah pahtawina lianpi pia lungdamna zong i pulak phapha hi. Mimal kim Topa'n thupha hong pia henla, mailamah gam le lei adingin ah a sem ngam a bawl ngam hangsan takin ah thuman dinpih in, Zomite kipumkhat nading le Zomite i ki-it i kilem theih nadingin ah na pilna na siamnate uh nong sunkhiat nong genkhiat ding uh zong nakpi takin ah ZPCC Fundraising Committee in ah hong lunggulh hong lamen mahmah hi ung cih zong hong pulak beh ung ei. Tua mah bangin ah tuni online ah hong en nu le pa u le nau a kuamah peuh in ah i Facebook Live, i Facebook page na na lawnsak unla, na na share sak ziahziah nading un zong zahtakna lianpi tawh kicial ve hang ei. Tu laitakin ah mi 200 val hong lut khin in ah i share bangzah om hiam cih pen i nasepna i mimal tavuan ahih lam, i tavuan puak, i vaipuakte thei in ah ei nasep theihna, ei panpih theihna ahi share te tawh zong tha na na piak tek ding uh cih zahtakna lianpi tawh una kingen phapha hang. Tua mah bangin ah i online fund zonna ahi bangmah in ah i sum i paite, i tha i ngalte i piakkhiat ding zong a kuamah tekin ah hanciam ni. I GoFundMe te ahi zongin ah, i Zelle te ahi zongin, i bank account te ahi zongin ah, i tenna gamgam panin ah i makaite, i tangmite kawn tekin ah i pan theihna lamlamah hanciam in ah mapangkhawm ding hi hang cih zong a thakin ah kizawn phapha hang. Bang hang hiam cih leh tu laitakin ah a diakdiakin ah Zomite sungah kigensiatna, kiphunsanna le ei panmun ahi lo man, ahih kei leh ei kihel lo man ahi zongin thusia lasia tampi tak om ahih manin ah, hihte kawmkal ah tuni-in ah ZPCC Fundraising Committee in ah Zomite kipumkhat in tui bangah i luankhop theih nading lunggulhna tawh i gam i lei bitna daihna a ngah theih nading, i gam sungah a kitangsam bangin ah i gam i lei i phuhzawh nading, Zogam i phuhzawh nading cih ngaihsutna le mipite mahmah social media tuamtuamte a thuzakte a man lo tawh, a man tawh thu tampi tak om ahih manin, tuate tungah kinga loin ah thuman takah i dinkhop theih nading cih lunggulhna tawh Nisimin ah tuni tak ciang dong hong kihanciam ahih manin a kuamah peuh in ah tha pia a na na share sak ding uh zong zahtakna lianpi tawh a kigen phapha hi hi. Tua ahih manin a i theihsa mah bangin ah a diakdiakin ah pawlkhatte bangin ah sum kikhak lo hi, makaite ne tum hi, ahih kei leh huih lakah mangthang hi cih a kipan thuleng tampi tak om ahih manin huih lakah tuate pawl zong pilvang takin ah na na theih ding uh hih lai mun panin ah hong tangko phapha ung. Zan a ka gen bangmah in ah sum ngah nop man 10, 20 lunggulh manin ah mindai ding cih khawng pen kingaihsun peuhmah lo in ah gim taleng tawl taleng i gam i lei i veina tawh mite khut sung panin ah i suahtak zawh nadingin ah hanciam in ah na kisem ahih manin i nasepnate ahi lo lam kilaksak het lo in ah a hoih lam a i kilaksak thei ding pen nakpi takin ah thupi ding hi. Kei kihel keng e, kei pa keng e ci lamin ah kila lo in ah, aw Zomi sungah hih bangin ah kipumkhat nading, ki-it nading, hih bang vaihawmna thupi hi lo maw ci a tha i kipiak tangtang ding pen nakpi takin ah thupi zaw ahih manin tuni in ah itna mah tawh khat le khat ki-en in ah i ngaihsut dan mihing ih manin ah kibang kim lo kha mah ding hi. Ahi zongin ah tua kibang lo ngaihsutnate nusia phot in Zogam haksatna, gal le sa lakah cimawh dong tuakah i mipi i sapite i hun nop man, i kep nop man, i gam sungah a kisai lo, eite tawh a kiseh mawhna khelhna om lopi a mite khutlum tawh i sihna, mite in i gam i lei zawhthawh thu tawh hong buluh in ah hong laksakna hang un ah tuni in ah Zomite pangkhawm ta peuh ni, ma pangkhawm ta peuh ni, semkhawm ta peuh ni ci in ah veina tawh hong kisemkhia nasep ahih manin tuni in ah a kuamah peuh in ah Kawlte pau kawm pak leng in ah a luai tawng sa het lo in ah hoih takin ah ngaihsun in ah i hanciam ding pen nakpi takin ah hong hanthawn nuam ung. Tua ahih manin ah kuamah zong kigen siasia se lo ding hi hang. Zomite Pasian thu um vive, Khristian tapidaw vive i hih manin ah Pasian mai-ah i kampau, i kigensiatnate a zang nop mah diam? Thuman lopi khawng phuak tawm in ah huih lakah makaite in selcip hi cih nengneng a kipan in ah i gen kammalte pen Pasian thu umte adingin ah a kilawm lo kampauna ahih manin ah hihte pawl zong pilvang takin ah i om ding nakpi takin ah thupi ding hi. Tua mah bangin ah sum le pai deih manin ah hih bang danin ah na kisem het lo ahih lam hang takin ah hong pulak nuam hi ung. A kitangsam bangin ah i Zogam galkapte nek ding dawn ding, puansilh nikten ding, uniform ding, khedap ding a kipanin amaute kitangsapna na ah a gamkuanna uh ah ka gen zel sam mah bangin ah ei a i Zogam galkapte pen mi a tawh a kibat lohna ah mite gam a kuan vua le khuanu khuapate kiangah phalna zong ngen lo in ah a duh a deih uh vaikhakin govin thatin ne in ah dawn in ah a om uh hi. Ahi zong Pasian hong hehpihna tawh Zogam galkapte tua bangin gamta peuhmah lo in amau i neihsa mah, amau i a mah huan tawm in ah, lei tawm in ah an le tui a ne tangtang Zogam galkapte ahih manin a mawkna in ah zawhthawh thu tawh mite na sut mawkmawk het lo in ah Pasian zahtakna le Zogam itna takpi tawh nasemte uh ahih manin amaute kitangsapna bangbang tuni in ah i fanzonte a kipia a kizek ahih lam mipite in ah za a za nong telpih ding un ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua mah bangin ah i khak sumte kim tak mah in ah amau lam panin zong ngah uh ahih manin ah tuate pawl zong khasim mah in ah a kitangsapna zui uh a kikhak tawntung ahih lam zong mipite in ah nong theihpih ding uh hih lai mun panin ah khatvei hong tangko ung ei. Tua mah bangin ah galkap tha i kisap mah bangin ah politics nainganzi zong kisam hi maw Zogam sungah. Tua ahih manin ah a kitangsam bangbangin ah sum le pai nainganzi ah politics a ding ahi zongin ah a kisapna munmun ah a kizek ahih lam tuni in ah mipite nong telpih vo ci-in ah khatvei a thakin ah hong tangko phapha ung ei. Hih sungah committee mi tampi tak kiom in ah khat bek lungsim tawh zong kikhak thei lo in ah ZPCC vaihawmna nuai-ah Zogam galkapte tawh kithuza in ah amaute i ngetna bangin ah sum le paite a kizek a kizang ahih lam tuni in ah a kuamah peuh in ah i tel ding thupi sa ka hih manin ah mipite zong hong hilhcian hi ing. In tua ahih manin ah online media khawngah thuleng tuamtuamte, huih lakah thuleng tuamtuamte na um kei unla, hih lai panin ah hong kitangko thu le late thutak thuman in ah nong na sansak dih uh le thuman thutak ahihna hih lai mun panin ah hong tangko khia hi ung ei. Khai le lungdam hang in ah tuni in ah Pasian hong hehpihna tawh a diakin ah Zogam sungah om Zomite zong hong phawk ung ei, hong ngai ung ei. Tuni in ah na lungkhamna na van gikte uh tuni in ah note tawh kibang in ah hong puakpih ung. Galtai in ah nek dih dawn dih nei lo in ah cimawh dong tuak a om ka nu ka pa ka sanggamte zong hih lai mun panin ah hong hopih ung. A diakdiakin ah Pidawta ah, Mainuai ah ahi zongin ah, Buriman ahi zongin, Tedim Tonzang khuapite ahi zongin ah haksatna, gal le sa lakah lungkhamna, mangbatna tawh i kidim laitak ahih manin tuni in ah eite i biak i Pasian in ah i lungkhamna i van gikte hong puakpih dia, ni khat ni ciangin ah i masuan hong honsak in ah nopna le daihna le Zogam kiphuhzawhna lampi a sawt lo in ah Topa in hong pia dih hi cih hih lai mun panin ah tha kipia in ah kihanthawn phapha hi hang. Tua mah bangin ah i Zogam sungah tu laitakin ah confirm lian a om theih loh hangin ah gal pen veng nai het lo. Leitaw Tankhawng zong kikap cih a kipan ahih kei leh Tonzang nitumna lam khawngah gal gimnam cih khawng a kipanin ah thu le la leng tuamtuam om in ah i gam sungah daihna om nai het lo ahih lam mipite in ah i theih dih. Tua bek tham lo in ah i neih sunsun Zogam sungah thupi mahmah i kikawmnate, i leikannate, i tuikanna leite kitanin kisia in nek le dawn i kipuakna, an taw a, a suk a to a i kilehna, i guntuite i kantanna leite hong kisiat tak ciangin ah a sunga om Zomite haksat zia dih, lungkham zia dih, a gilkial dangtak zia dih uh i ngaihsut ciangin ah i gam i lei kinusia thei lo, kimangngilh thei lo, i pianna tunu Zogam ki-it ngaungau, kingai ngaungau ahih manin tuni in ah hih bang dan in ah nisim in ah online fund zonna le Zogam cialpi, Zogam Crusade hong kinei tawntung ahih manin a kuamah peuh in ah i gam i lei a ding ah thungetna ahi zongin, piakkhiatna sum le pai tawh ahi zongin ah maipan tawntung dih pen hih lai mun panin ah a kihanthawn phapha hi hang. I piaknop dan, i zeknop dan, i zatnop dan zong kibang kei kha mah inteh. Ahi zongin ah tuni in ah ZPCC Fundraising Committee in ah i piaknopna lampipi, i piaknopna a tuamtuam, i piaknop dandan in ah kipia thei tawntung ahih manin leitung kiu li a om Zomite tungah suak taktakin ah kipia thei ahih lam zong a thakin ah khatvei kigen phapha hi hang. Tua ahih manin ah Zomite mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia hen la, Kawlgam sunga, India sunga om Zomi khempeuh a lamdang Pasian hong hehpihna thupha sangin ki-it kilemin, nitum nisuah om Zomite kipumkhatin, sak a khangah ci lo in ah vaihawm khawm diamdiam, gel khawm diamdiamin mailamah kipumkhat taka tui banga i luankhop theih dih pen nakpi takin a kilunggulh ahih manin ah tua dingin zong Zomite in ah nakpi taka thu i nget dih kitangsam mahmah ahih lam tuni in ah hih lai mun panin ah a thakin ah kihanthawn le kizasak hang ei. Tua hi cin ah tuni Pasian hong hehpihna tawh hih lai-ah zinmangpi khat i nei a, i Zomi sungah i muan i suan ahi, i gensam mah bangin ah i Pasian nasemte, i siampite tampi tak zong kihopih mah taleh, amaute gam le lei a ding ahi zongin, thuman thutak gen ding ahi zongin ah hong ding ngamsa, hong dingsa, hong gensa tampi tak a omte hangin hong ding ngam nai lo tampi tak mah om ahih manin, tuate hangin zong lungnop lohna hih lai mun panin a tangko hi hang. Bang hang hiam cih leh siate tung panin ah i zak thu in ah pawlpi sungah nam nih, supporter nam nih om ahih manin pawlpi kikhen ding, thusia lasia hong tun ding lau ung cih vive tawh hih i online ah kuamah a tamzaw pen kingah zo lo hi, mipite in i theih dih maw? In mipite na lunggulh uh siate zong comment ah nong at uh thei ung. Ko zong a i thei bangbang in ah na hanciam in ah na na hopih hi ung. Ahi zongin ah lem thei nai lo ahi lam zong tuni in ah mipite in ah nong theihpih ding un ah tua khat hong hawmsawn nuam ing. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian nasem, i biakna siate, i siampite mah in ah i minam sung hong khuituah un. A kikeksa puan banga a kikeksa Zomite nomau mah in hong phop unla hong khuituah ta un. I pawlpi sung ciang bek hi loin i gam i lei a ding ah, i minam bup a ding ah ma hong pang un, tha hong san un. Zomite kitot kiselnate hong lemtuah un. Thusia lasia tawh i kikona, i kikosuk, i kikonate hong leptuah un. Pasian thu mah tawh hong makaih un. Tua hileh mipite in ah note makaihna hong kimang ding a, tua tungtawnin ah Pasian thupha zong i sang ding hi ci-in ah lametna lianpi i nei hi. Tua ahih manin ah mailamah siate, siampite in zong a i thei bangin ah na pawlpi sungah na thugen, pulpit tungah na thugen bangmah in hih online Facebook ah zong nong tangko dih uh, itna thu, kipumkhat nading thu, ki-it kilem nading, maipan khop theih nading, Pasian thu Lai Siangtho mah siksan in ah phatthotna nong piak zel nading un zong zahtakna lianpi tawh hong cial behbeh hi ung. Tua dingin ah i Zomi Pasian nasem i sia siamahte Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Khai le, lungdam hangin tu-in ah i hunte hong pai toto ahih manin ah tuni taka i zin mangpi ding ahi Aicial Pa Kham Lian, Bowling Green pan hi in ah amah gam le lei minam it in ah Bowling Green ah Zomi Innkuan ah zong a i thei zahzah in ah ma pang in ah Zomite kitangsapna a sep theih bangbang sem, Zomite pau thei lote thekfalsak cih bangin ah Zomite adingin ah a kipiakhia, a pilna a siamna iksik het loin ah a kipiakhia Pa Kham Lian tuni in ah eite adingin ah i zin mangpi dingin hong kihel theih manin ama tungah zong nakpi takin ah committee min tawh lungdamna pulak masa hangin, tua mah bangin amah i pilna siamna ahi zongin ah Zomite adingin ah a kigin thu le la, thu hoih thuphate ngaikhawm ni ci-in ah amah tu-in ah hun a pia hi pah ni ei. Zahtakna tawh hun hong pia ung ei. Pu Kham Lian, hun hong zang o le, lungdam ei. A le, a masa in ah tuni in ah noteng mai le leitung bup a om Zomite mai-ah thugen thei dingin ah hun ka ngah manin ah nakpi takin ah lungdam ing in ah, kei pen thugen lam zong siam lo ka hih manin ah sawtpi zong gen kei ning in ah minute 5, minute 10 khawng gen ning in ah, kei i muhdan gen ning in ah, khen neu thum khawng in hong khen ning in ah, a tom thei pen nang gen ning in ah thu tuamtuamte hong kaikhawm nawn kei ning in ah ka gen nop hong gen pah ning in ah, nambat khatna ah, revolution cih tawh kisai in ah a tom in ah kei i muhdan hong gen ning. I Kawlgam ah pen galkapte in ah ukna aana hong lak, Nwe Oo Tawlanji hong kipat a kipan pen mipi khempeuh in ah Kawlgam galkapte kimudah in ah kido nuam in ah, kilangpan nuam in ah, gentehna in ah i gei ah a sing a suang maw, a zum a hiam maw, bang khatpeuh i mat man khatpeuh tawh man in ah, do in ah, sailung tawh i kap theih leh zong sailung tawh kap in ah, tua kei leh thau neiten thau tawh kap in ah, tua kei leh suangtum bek tawh deng ahi phial zongin ah, mipi lungsim ah pen galkapte pen yaya letnet a cih mah bangin ah i mat manman tawh do ding, langpan ding cih pen mipi lungsim ah, mipi za ah 99 lungsim ah om ding tua teng. Tua mah bangin ah mipi kilungsim na mahmah in ah, kilungso mahmah in ah, ei a diakin ah Zogam tawh a kinai pen in gen ni ci leng, Kawlpi mahmah ah zong khangnote diang ngeingai in ah, sailung nangawn tawh kap in ah, suang nangawn tawh deng in ah, ngah theihtheih a zo thau bek ahi zongin ah langpang in ah galkapte do hong kipan hi. Tua pen mipi lungsim ah bang om hiam cih leh galkapte do ding, galkapte langpan ding, galkapte i hih theih banga do ding cih pen bel i lungsim ah om ahih manin ah mi 90% in pen thukimpih dingin tuat ing. Tua mah bangin ah tua tawh kizui in ah tu hun ciangin ah, tua zomto in ah galkap langpang in ah galkap do in ah galkapte koici bangin ah hih galkap ukna aana pan ah suakta ding hiam ci in ah, ngaihsutna le deihna tawh thautawi kipawlna tuamtuam hong piangkhia hi. Gentehna in ah i gambup in ah galkap do khawm in ah, Taiyanta bup in do khawm in ah, a Kawlte nangawn in zong do khawm in ah hi in ah, a pangkhawm lian hi leng pen bel galkapte pen bel i zawh nading pen bel lamet om mahmah hi ci in ah kei muhna ah ken tua dan in ah na mu ing. In ah tua bangin ah kido takpi in ah gambup in ah galkap kumpi a do taktak hi leng pen bel, a do takpi hi leng pen, gentehna in ah ei gamdang a omte bangin pen i nek awl ahi zong, i silh awl ahi zong, gentehna in ah Nipi ni khawng ciang a family a an sai paite bangin ah tuni an sai pai tang i mipite a dingin ah khak ni ei ci ahi zongin ah kipang ding a, inn khat in ah, pawl khat in ah ken thautang khat lei zo ning ei, ken thautang khat leisak ning ei zong, ken thaulawng khat leisak ning ei ci ahi zong, tua hi kei leh ken bang hiam khat pang ning ei, ken 1000 pia ning ei, ken 10000 pia ning ei ci ahi zongin ah mipi lungsim ah tua bangin ah a do khawm taktak hi leng tua lungsim pen mipi 90% tungah tua lungsim om dingin ah ngaihsun ing. In tua dungzui in ah Kawlgam galkapte pen langpanna dona pen bel mipi lungsim ah om lua mahmah ahih manin ah tuni dongin ah tua bangin ah mi tampi takin ah tua lungsim tawh galkap kido in ah PDF a tuamtuam hong piang in ah ei Zogam mahmah ah zong khen nih, khen thum, khen li, khen nga bang om in ah Kawlgam galkapte langpang in ah Kawlgam galkap do ding ci in ah tha kingah mahmah in ah mipi in zong pen tha kipia in ah hih theih zahzah ma kipang in ah mi a tamzaw in ah pen bel hih nasepna pen kisupport hi cih pen khenkhatna kei muhna hi maw. Khenkhatna tua bangin ah ken na na mu ing. In ah tuma khen nihna, tuma kum 20, kum 30 lai kei i tuahkhak thute, hih Ciaudung, Mizo gamgi dung lama om a teng mite in a tamzaw 99% in i theih ding thu, kum 20, kum 30 lai thute hong gen ning. In ah CNA in ah, CNA hong om tak ciangin ah CNA pen gamdung tengah, gamgi dung tengah hong vak in ah ko khua, ko Dalkhai khua dongah hong vak to in ah, sum khawng hong ngen in ah, i piak zawh loh ciangin ah i naupangte, khangnote khawng hong matsak in ah manlang in hong tan un ci ahi zong, khat vei nih vei bek hi lo in ah kum khat in nih vei thum vei hong pai in ah tua hong sumdonte i piak nadingin ah ei khuaneu khuata a omte in ah sum kinei peuhmah lo ahih manin ah i an nek lai i bem sawk in ah i buhte tehkhia in ah tua bangin ah buh bung khat bung nih zuak in ah tua tawh hong nget zah uh i seh sawm suah seh khat i piak ding pen haksa mahmah hi. Tua bangin ah i hanciam kawmkal ah amaute i hong nget dan le hong lak dan uh pen hong nawhkhah lua uh ahih manin ah a hun lap in ah sum le pai kipia zo lo in ah khangno teng matsak in ah, a za nih a za thum hong nget beh in ah tua tawh hong kitansak hi. In tua kawmkal ah gamgi dung teng ah a teng ngeite in ah i theih ding in ah i khua hong pai in ah hong dong a bek tham lo in ah ko gamgi dung a omte bangin pen ci-al a kipan nek le dawn, silh le ten a kipan um le bel, kuang le keute pen Kawlgam lam a zi kipai peuhmah lo in ah Nahlan khawng, Tonsim khawng ah kipai in ah i an nek lai, antang kizuak, zasan kizuak, bek kizuak, i khawi lai, i akte, i vokte, i uite mah Tonsim lamah kizuak in ah tua tawh i nek i dawn ding ahi zongin ah, i silh i ten ding ahi zongin ah kilei in ah kipai in ah lamkal panin ah hih i galkapte in ah, i CNA te in ah hong na nget tak ciangin ah, ei theituam khat, puan ak khat lei dia pai pen i sazeih piat in ah i puan lei nop khat zong kilei zo nawn lo in ah, i ci-al lei ding zong kilei zo nawn lo in ah, khasia takin ah, thanem takin ah kiciah hi. Gentehna in ah a sumbawl a khauh pai zaw deuh ci ni in ah bawngkaite khawng, singtangvakte khawng bang pen na lim nget thei pian ahih manin ah a zian ngah het lo a a ciah zong mi tampi om in ah, pawlkhatte in a piak ding nei lo ahih manin ah vuakna satna cih khawng zong na kithuak in ah haksatna tampi tak kithuak hi. Hih bangin ah amau gamgi dung tengah hong tawng cian tak ciangin ah i muh ngei loh galkapte hong pai in ah ko khua hiah Dalkhai khualui bangah galkapte in sakhan bang hong ciah hi. Tua pen galkapte in ah bang zong a hong pai peuhmah hiam cih leh CNA te a om mana amau hong pai hi in ah, amau hong om tak ciangin ah a galkapte sem zong pen bel thuak lah huai mahmah in ah pawta kipaipai in ah a lang le a lang kilau in ah, CNA ten langkhat ang nawt zel, galkapte in a langkhat ang nawt zel in ah tua bang kawmkal ah pen haksatna a lang nih in kithuak in ah, thuak hak mahmah kisa hi. Tua dungzui in ah, India lam, Mizo gam lam a pem ci ahi zongin ah, Kawl lam a pem ci ahi zongin ah, kitam mahmah in ah, hih bang setci hong don tak ciangin ah hausate tung pansan ahih manin ah hausa sem nuam zong kuamah om nawn lo, hausate bang kimudah mahmah in ah hausate a galkapte donsak ahi taleh, a CNA te donsak hi taleh, a hausate pansan mawk ahih tak ciang pen khuanu khuapa, khuapih, tuipih ten ah hausate nangawn kimudah ta hi. In tua ahih manin ah hausa sem nuam zong om nawn lo. A sawtna ciangin ah, a sem nuam om lo ahih tak ciangin pen bel kiban pai cih zah dongin ah, hausate pen ki-ut het lo in ah mipi in zong mudah mahmah in ah a lang a lang a kinawtnawt ahih manin ah vuakna, satna, suihna, betna zong thuak uh ahih manin ah tua tawh kizui in ah hausate pen, hausa a suak ding pen, a sem ding pen kuamah ki-ut het lo hi. In hih dungzui in ah a sawtna ciangin ah luang le ban tampi zong kithuak in ah, sum le pai tampi zong, duhna kialna tampi zong kithuak in ah, a diak in ah pitek putekte khawng bang pen lau mahmah in ah lungsim damlohna a thuak zong mi tampi om in ah, tua tak ciangin ah sihna, thahna nangawn a thuak mi tampi tak om in ah, tua sung panin ah, CNA te pen kimudah mahmah, kilau mahmah ahih manin ah, a tawpna lamah, cinin a tawpna lamah ZRA ten ah hong honkhia hi. Hong nawhkhiatsak in ah ZRA te nih vei thum vei hong pai tak ciangin ah hih CNA lamte pen a tawpna lamah hong dai ta hi. In tua tak ciangin ah tawm khat kilungmuang ta hi. Hong dai zaw deuh tak ciangin ah tawm khat kilungmuang ta hi. In ah tua bangin ah gamgi dung tengin ah pen hih bangin ah i thuak tak ciangin ah, hih CNA te hangin ah bangzah takin ah i inn ma i lo ma ahi zongin ah, i pilna sinna ahi zong, sum le pai bawlna ahi zongin ah tampi tak i lungsim hong nawngkaisak in ah, luang le ban dongin kituak in ah, haksatna tampi kituak in ah, lungsim damlohna dongin ah kithuak in ah, na kisa mahmah in ah, amau hangin ah zong galkapte hong pai zel in ah, a lang a langah kilau ahih manin ah haksatna tampi tak kithuak hi cih pen tuma kum 20, kum 30 lai-a i tuahkhak thute hi. In tuhun tak ciangin ah, hih a thuk lam zaw deuh, a Tedim huam ciang, Tedim khensiah lam ciangin ah, hih CNA te i hong bawlsiatna, hong tatsiatna pen thei lo ahih manin ah i gen tak ciangin ah, zong um lo, a up lo uh zong ahi thei ding mah, amau mu kha lo, thuak kha lo, hu kha lo ahih manin ah, ahi thei ding mah in ah zong ngaihsun ing. In ah, khenneu nihna ci-in in ah, khenneu thumna bang ngaihsun ka hiam cih leh, ei Khristiante i pa ahi Abraham. Abraham in ah ta nih na nei in ah, ta nih na nei masa in ah, Esau le Isaac na nei in ah, a nih in ah a ta hi. A sung pan a a piang hi. Ahi zongin ah, amaute i kalsuan gamtat zia, luhek zia hong kibat nawn loh tak ciangin ah, tuni dongin ah gal le sa in kinei in ah, tuni dongin ah a kilem thei lo. Mun le mual ah kikhen in ah, sak le khang ah kikhen in ah, tuni dongin ah gal le sa in ah kinei uh hi. Ahi zongin ah, Esau zong pen thupha pia a pungsak, a zaisak pen a nungta Pasian mah hi. Isaac zong thupha pia in ah, pungsak zaisak in ah thupha pia pen a nungta Pasian mah hi. In ah, u sung, nau sung, u le nau sung hi napi hangin ah, bang hangin ah hih bangin ah kikhawl thei lo i hiam, paikhawm thei lo i hiam, luangkhawm thei lo i hiam i cih tak ciangin ah, i masuan a kibat loh tak ciangin ah kikhen in ah, gal le sa le, gal le sa dongin kinei in ah, sak le khang ah kikhen in ah, kiluangkhawm thei nawn lo hi. Tua mah bangin ah, tuhun tak ciangin ah, hih bangin ah i gam ah haksatna hong om kik in ah, tuma kum 20, kum 30 lai-a i thuak mah bangin ah, tu-in ah a nasia zaw in ah kithuak beh lai hi. Hih bangin i thuak tak ciangin ah, ei tulai khangthakte in ah a gal panin ah i tel ding haksa mahmah in ah, i theih siam ding, i khentel theih ding pen haksa mahmah hi. Kum 30, kum 40 tungsiahte in ah gamgi dung a teng ngei le khualzin ngei, sumbawl ngeite in ah pen i theih hangin ah, gamgi dung a a teng lo, khual a na zin kha lo, sum zong pai zong a tua kim a a na pai kha lote a ding in ah pen bel a tel hak mahmah thu le, a san hak mahmah thu ahih manin ah, amaute i a tel lohna zong kei bang, ahi thei ding mah in ah tua ting. Ahi zongin ah, tuhun tak ciangin ah kitangsam ka sak mahmah thu in bang hiam cih leh, gentehna in ah, tulaitak a i khangno i tangvalte, i ZRA te bang pen bangzah tan hoih in pha in ah om ta leh, amaute i gamtatna, a nasepnate mipi in a muh theih loh tak ciang, a muh loh tak ciangin ah, hoih ahih leh zong a hoih lam mu thei lo, a sia ahih zong a siat lam mu thei lo. Bangzah tan hoih ta leh, bangzah tan pha ta leh, kimu lo ahih manin ah i support nading zah ki-support thei lo hi. Tua ahih manin ah bang mukhia ka hiam cih leh, tuhun pen media hun ahih mah bangin ah, a neu a lian in ah, tuipi gal a om hi ta leh, Kawlgam a om hi ta leh, khuaneu khuata om hi ta leh, phone kitawi takin ah, tua phone sungah i Facebook mah, i YouTube mah, i media te mah en in ah, i phone sungah hong suak peuhpeuh pen a ki-um, a kithei ahih manin ah, Tua bangin ah hih thuman thutak ahi zongin ah, a hoih a pha ahi zongin ah, mi a neu a lianin a muh theih, a theih theih nading, i support ding ahih leh zong support tak maw, support tak lo cih a theih theih nadingin ah media kician mahmah kisam in ah, mipi i luanmu zawh nading pen media hoih kisam hi, news hoih zong kisam hi. In ah tu laitakin ah a diakin ah ei Zo kampau tawh news i ngaih ding, media i et ding pen tawm mahmah in ah, a kician zaw deuh a i theih bang pen hiah ZNTV cih khawng ahi zongin ah, Zomi Post cih khawng ahi zongin ah, media hong om in ah, tuate tungah tawmtawm kithei a, tua sangin ah a nasia zaw media tampi i neih theih nading, ZNTV zong i phung vuh zawh nading, kal khat khat vei bek hi lo in ah, ni khat khat vei nangawn hong gen theih nadingin ah, tha i piak theih nading le i tawsawn theih nading, i phungvuh theih nadingin ah kisam mahmah in ah ngaihsun ing. Tua tungtawn in ah i mipite in ah i gam hong omzia, i kalsuanzia hong mu in ah, tua tungtawn in ah thapiak huainate, a hoihnate hong mu in ah, tua tungtawn in ah tha hong pia thei pan ding hi. Gentehna in ah mipi in thei lo i hih manin ah, mun khat ah, biakinn khat ah pai in ah, fund zonna, sum le pai zonna, sum le pai ngetna bang nei zenzen leng, sum pia taktak pen bel hih a siate, a upate bek hi lo in ah, a tha pia taktak, a sum pia taktak pen mipi in ah, upa makaite in ah i upmawh loh ahi. A zu khamkham teng maw, a ciakciak teng maw, a nupi numei naupang teng maw tung panin ah support na hong pai hi. Tua support na hong pai tak ciangin ah mipi i tha hong dim thei pan hi. Tua bangin ah hong hih theih nadingin ah media hoih mahmah, media kician mahmah tawh i mite thuman thutak i muap zawh nading le i mipite tungah thu hoih taka i muap theih nading, i kizelhsak theih nadingin ah media hoih kisam hi. Tuhun ciangin ah thu a hoih maw, a hoih lo maw, a man maw, a man lo maw cih kithei nawn lo in ah media tam lua mahmah in ah, thuleng zau tam lua mahmah ahih manin ah numei naupang mipi in ah i khentel theih ding haksa mahmah hi. Tua ahih manin ah media kician mahmah i neih ding pen bel thupi mahmah ding hi cih tua teng a tomin hong gen phot dih ning ei, lungdam ei. Lungdam ei. Pu Lian, nuam hang ei. Tuni in ah thu manpha tampi tak nong hopkhak manin ah nakpi takin ah lungdam hangin. Tu in ah Pu Henry Thang in ah Zinmangpipa tungah dot nop ahi zongin ah, holimpih nop ahi zongin ah, amah le Pu Henry Thang hun pia leuleu dih ni ei. Ai le, i chief guest pa, i Zinmangpipa Pu Kham Lian Tado, Lawm Tado, ci mai ning in ah, in ung thugente pen thuk mahmah in, nasia mahmah in ah, tua lakah kong dot nop pawlkhat zong om tham in ah, a khatna, nambat khatna ah nong dawn ding in ah ka lunggulh mahmah ah, nambat khatna i gambup ah Min Aung Hlaing in ah, aana hong teng khop hong bawl in ah, mi khempeuh ei gamgi nangawn dong in ah kiheh in ah, kitom in ah, a diak in ah i unau i sanggam i khualamte bang ah CDM lut uh in ah, nasep nei nawn lo in ah om cih bang in ah ki om in ah, Kawlgam bang ah zong PDF te in ah deih takin na sem in ah hong om henhan in ah, amau pen kilem lohna nei het lo in ah, mualtung midangte zong in ah, Kawlgam a Kawlte zong in ah, i kigawmkhopna khat minam ading in ah, bilvanna, mitvanna khat in ah hong nei in ah, ahi hangin ah ei Zomi sungah, hih Chin State sung bang ah Zomi sungah CNA te in ah hong makaih in ah, i Zomi sung khenkham gawp in ah, i Zomite mahmah zong amau nungzui deuhdeuhte bang in ah, bangci hiam cih leh Zo gawp lel ding, bangbang inn i lo, i gam le i lei a kangtum zongin ah hih mangsuk ding, Min Aung Hlaing a kiat nadingin ah hih mangsuk ding hi hang. Tua ciang makai khat bangin ah Tedim khawng ah a kangte nak pammaih lo lua mahmah. Ka ua mualtuk lam khawng bang, tua bangin ah hih lai ding hi ci ah dongin ah, ei mi sungah ei revolution ci mani a way pen, a lampi pen tua danin ah om in ah, ahi hangin ah mite pen tua ci danin ah a gam a lei uh, it cih taka it in a diakin ah CNF te bang hong kipat tungin ah i gam ah, ei lamte in ah Thawatai TV khawng ah zong ah, internet thai khawng ah zong ah phuk ziahziah uh in ah, lei khawng susia uh in ah, ahi hangin ah khalkhak lam leuleu ciangin ah bangmah mah sukha lo cih khawng om sa ing in ah, i revolutionary way pen, a lampi pen ei Chin State sungah mah hi, CNF te le Zomi sungah bangci dan ah kilamdanna om na sa hiam, tua hong gen dih o. Ken zong thu tam zong thei kei ing in, ahi zongin ah kei muhdan khat hong gen ning in ah, tua tungtawn in ah gentehna in ah Malaysia ka om lai in ah ka tuntung lam in ah 2003 kum in ah Malaysia ka na tung a, tua lai in ah gamdang tun theih nading, UNHCR tawh kizop theih nading pen ei Kawlgam lam panin ah, a phuaih a si pen CRC bek om hi. In CRC bek om in ah, CRC ah ki-ap masa ding, tua pan a UN lut thei pan ding ci hi in ah, UN direct a kilut thei lo, kilut thei lo hi cih dan in ah amau hong hilh uh hi. In ahi zongin ah CRC tawn lo ah a lut zong bel mi hon khat om mah. Ahi zong a tawpna lam ah amau kiang lutsak in ah, gentehna in ah, America pai ding mi 100 kisam hi, mi 100 kideih hi cih bangin ah hong kigen tak ciangin ah CRC te khut sungah tung hi. CRC te in ah ei Zomite pen Tedim hong ci ziau lel in ah, amau Tedim khen khatang khen ziau in, Tedim, Matu, Mara, Zotung, Zophei cih dan a hong khen in ah, ei a Zomite lak a saksiah pen Tedim hong ci ziau in ah, 100 lak a pen amau 10 quota nong pia hi ve. Mi 100 lakah mi 10 quota nong pia. Tua 10 lakah pen nih le thum khawng phone set in ah, amau kicontact thei kei, kicontact zo kei ci in ah, tua lak panin ah 10 hong nget lak panin ah, 10 quota nong piakna lak panin ah khat le nih, nih le thum ciang kipa kha thei ahi ve. In ah kicontact thei lo cin a gei a tan si zihziah mite pen amau lamteng pen a ban a ban a guang ziahziah uh hi. In ah ka gennopna bang hiam cih leh, Kawlgam lamah nidang in ah, Tedim ah phungzi sangah pen khangnote tampi tak om in ah, tua khangnote pen singtung khawng a luai ziahziah in ah, i Zogam khanlawhna late sa ziahziah hi ci in ah kigen hi. Bang hangin ah Zomite pen Buddha bata lut in ah a lu met tol in ah awng ziahziah hiam ci i ngaihsut tak ciangin ah Zogam pen kikial mahmah in ah, i kial mahmah manin ah amau sathau thawl khat, antangpi khat, ngapik thoh khat hong pia in ah kilut hi. Tua deihna in ah phungzi na suak uh hi. In tua mah bangin ah tu hun ciangin ah zong, tuma kum 4 kum 5 lai in ah CNA te in ah i gamgi dungah phone khawng na na hawm in ah, i khua neu a omte pen phone khat ngah ding pen bel haksa mahmah ahih manin ah na nuam thei lua uh in ah, khua khat ah phone li, li le nga a sawm a sim cih bang na hawm in ah, ko khua dongah zong na hawm uh hi. In ah tua ka gennopna bang hiam cih leh, tu hun tak ciangin ah zong i gam hong buai tak ciangin ah, tua bang a PK khawng kihawm tak ciangin ah, tua PK lunggulh a CNA te a na bel i unau i sanggam i mipihte, i khua i tuite, i sang, i u i naute, tua PK lunggulh a, Chu Thian tang khat lunggulh a a na lut zong mi tampi tak na om hi. In tua dungzui in ah hih revolution tawh kisai in ah, Kawlgam bup in ah Kawl galkapte kideih lo in ah a kilangpan a om laitak in ah ei gam ah hih bangin a khua na zi lai in ah, i gam hong nengniam nuam, hong susia nuam den kei ahi. Tangtawng a kipan hong na sim den, hong cina mangsak nuamte in ah i mipih sung panin ah, Chu Thian tang khat na hawm in ah, phung khawng na pia in ah, bang hiam khat tawh a na zolna hangin ah i mipih, i sapih, i u i nau, i sanggam tampi tak in ah, amaute lam na bel in ah, man zong a sa lua hi tuan kei, hoih zong a sa lua hi tuan kei. Tua bangin a hong om tak ciangin ah, i nasepna, i kalsuanna, i gam, i revolution pen bel a lum a let in ah hong kilumlet ta in ah, tua bang kilumlet tak ciangin ah hih revolution paulam in ah i Zogam ah a khua na zi lai in ah i CNA te hong lut tak ciangin ah hih bang haksatna, inn le lo katna, galtaina cihte hong piang in ah, amau a ding ah pen a lungtup uh, a ngaihsut uh pen tung mahmah in ah, Tedim bang pen a inn 50, 60 a za a sim dek bang kat tak ciangin ah amau pen a nasepna uh tangtung sa mahmah in ah lungdam mahmah hi. In ah Tedim khawng a omte pen i unau i sanggam meltheih tampi zong om in ah, a gen tak uh ciangin ah bangci dan in ah galsim uh hiam cih leh, palik Lenlui kim, ko om lai in ah huah Gawng lam paina, Lamzang lam paina kim ci ve ung in ah, Chittu Lan cia cih khawng nei ve ung in ah, tua kim khawng panin ah thau hon khat lawn in ah galkapte pen mual tuk pek a om hi in ah, Sakol lam mual tuk pek a om in ah, thau hon khat deihtak lawn in ah, tua tak ciang a, inn khawng halgawp cih khawng pen kigen hi. A khua lamten in tua bangin ah, om in ah, khat bangin pen bangci gen hiam cih leh, galtai mite khat inn vil ding a a ciah in ah, a ciah tak ciang a, galkapten sniper tawh galmuh in ah kap hi ci. Tua a kap tak ciangin ah Pu Go Sawm Khupte veng ah pai in ah, tua inn kawm teng ah lut ahih manin ah, galkapten zusa khut in khut in ah, tua a inn kim teng hal hi ci khawng pen hong kigen ahi ve. In ah i cihnopna bang hiam cih leh, Kawl galkapte pen i vekin ah kithutuak in ah a do hi in ah, a langpan taktak hi leng pen hih bangin ah i inn i lote suksiat nading, kat nading peuhmah om lo in ah, amau tawh deihtakin ah i vekin ah pangkhawm ah a do hi leng, ei mipite i sup nading pen tua bangin ah, hih zah dongin ah i sup nading om peuhmah lo ding hi. Tua ahih manin ah hih Kawlgam revolution sungah pen ei Zogam in ah i paulap dan le i sep dan pen hong kilumlet gawp in ah, i kalsuan nopna le i ngimna le i nasepna pen i et tak ciangin ah hong kilumlet in ah, tua bangin ah supna lianpi kithuak ahih manin ah, gentehna in ah Tedim ah galkap 100 om hi. Tua galkap 100 thah ding pen bel sawm leng haksa het lo ding hi maw. Haksa het lo ding hi. Tua galkap teng that lum phial leng zong bangzah hong kuanto ding, i mipi in bangzah haksatna thuak ding. Dena ka gen masak mah bangin ah, mipi lungsim ah Kawlte, Kawl galkapte pen langpan ding, do ding, notkhia ding cih i lungsim om a, ahi zongin ah tua teng ei gei a om pen en hih bangin ah, kiu khat panin ah do leng bangzah met ding a, bangzah sum ding ci a, a na khinkhai pawlkhat a dah om tak ciangin ah khen nih khen thum a kisuah i hihna thute i mu a, tu ciangciang, i kalsuanna ah hih cia i et tak ciangin ah a dote in ah inn khong a halte in ah met a sak mahmah uh hangin ah mipi muhna le a thuakte ahi zongin ah, hih panin ah i gal et tak ciangin ah i metna sangin ah i supna pen tam mahmah in ah i gamah gal kitai in ah inn le lo kitan in ah meikhu paisuak in ah khangluite in a na gen i kam i lipkhap mahmah ahi meikhu paisuak pen tampi tak hong om ta ahih manin ah supna nasia takin ah thuak i hih manin ah luang le ban i tanlawh kawmkal ah inn le lo tampi kangin ah meikhu paisuak in ah pitek putek galtai in ah numei naupang galtai in ah dipkua patau in ah i omnate pen bel nakpi takin ah tu ciangciang kisum mahmah hi. Galkapte bangzah that zo dinga, bangzah i thah zawh ciang, tua kei le thaulawng bangzah i lot zawh ciang, tua kei le mipi bangzah a sih ciangin ah i mat kisimsim ding ah tua i mat a cin tak ciangin ah en suahtakna ngah ding cih bang ahih le pen bel tua i kalsuanna pen ahi ding tawh kibang hi. Ahi zongin ah tua a mat a kila lo dinga innkang teng kisim dia kigawm dia bangzah a cin ciangin a suahtakna ngah ding cih a om ahih kei le pen bel nakpi takin ah kisum mahmah hi cih pen kei muhna hi maw. Lungdam ei. Ina tua na gen mah bangin ah inn i lo tampi tak kangin ah tha na ngah mahmah tampi tak om in, pammaih sakpi het lo tha mi tampi tak om in ah, ei lampang ah pen mi khat i sih ahih kei leh inn le lo khat a siat ahi zongin ah bangte pen na kisa mahmah in ah, a Zomi sungah zong nam nih a kigalsai cih dan in ah kimu in ah, in den a na gen tawh kiton in ah bang hangin ah mi i langlamte hi zah kipumkhat a, en i gen ciangin ah a beisa un ah CNA te in ah i Zomite mawhna nei lo a 10 val tham, tu ciang mang hi leh a 20 a 30 bang pha dih ci leng, i gengen hangin ah khuapi lam a ten a diakin ah ei lamte in i haksatna gamgi zul a ten ah i gengen hangin ah khuapi lam a te pen hih CNF nungzui in ah PDF nungzui in ah Tonzang khawng bang a KKG te pawl lakah ei mi bang honpi khat om cih dan khawng ahi zongin ah, tua ciangin ah hua Muallum khawng lam kapna khawng uh ah ei mi PDF te mah cih khawng, ung makai cih khawng in ah i zak te pawl ciangin ah bangci dan ah hihte pawl pen a diakin ah mi kipumkhat banah ei kipumkhat lo ki hi ci om i cih pen, ei i gam i lei i ngah kik nadingin ah ei mahmah zong bang ciangin ah kipumkhat theih nadingin ah bang lampi i zui in ah bangci bangin ah hih ding hiam cihte pawl khawng nang idea na nei hiam ah, hih pen Zomi ta din thupi mahmah in ah, a tuihual khatna pen ei a kilel cih dan khat in ah tuan ni in ah, tuihual nihna pen i zawh nadingin ah bangci dan lampi tawh i pangkhawm thei ding hiam cih nang idea na nei leh hong gen lai dih ve le. Ina kei muhna ciangah pen bang hiam cih leh, dena ka gensa mah bangin ah nambat khatna Kawlgam galkapte do ding langpan ding cih pen mipi lungsim ah om ahih manin ah Kawlgam galkap do a langpan a, hih peuhpeuh pen mi tampi in tha kipia ahih manin ah hih Kawlgam galkap khut sung pan suahtak dih pen kilunggulh lua mahmah ahih manin ah tua huhau in ah tua kipaulam ahih manin ah tua sungah mi tampi lut hi cih pen dena nambat khatna ka genna tua hi. Nambat nihna ah dena ka gen mah bangin ah lawmten Chu Chin hong hawm ahih cianga tua Chu Chin lunggulh a, a na lut zong mi tampi tak om ding hi cih pen mukhia ing. Ina nambat thumna ah mailam hun ah i kithutuah theih nadingin ah lawng khat ah i luan theih nadingin ah, dena i gensa mah bangin ah tu laitaka i thuaknate, tu laitaka i supnate i muh tak ciangin ah tua Pidawta khawng, Pidawta kuam teng, inn kihal teng, galtai teng, misi teng ahi zongin ah Tonzang le Tedim a inn kihal teng, inn le lo saivan kiluh teng, pitek putekte i lauhna, mipi i lauhna, supna, baina teng tungtawn in ah i tungtat theih le pen bel tampi tak i kilamna hong tung ding hi. Gentehna in ah hih i Mizote bang pen bel nidang in ah amau zong pen tangthu theite in ah na gen tak ciangin amau zong tu laitak a ei kisiat sangin ah na kisia zaw in ah na kinak khen mahmah uh hi. In ahi zongin ah a thuakna uh amau zong luang tampi na sin, inn le lo tampi na sum in ah a sup tak ciang un ah kithutuahna khat, bilvakna khat na mu uh in ah tua tungtawn in ah hong kipawl thei uh hi. Tua mah bangin ah ei zong pen tu tunga i thuakna, i sup i baina, luang le ban i tannate, meikhu paisuak a mi tampi a omnate tungtawn in ah i bil hong vak in ah, i beng hong puak in ah, i mit hong vak ding hi cih pen a lametna lianpi nei ing. Tua tungtawn in ah kipawl theih thakna, khanlawh thakna pen tampi tak hong piang ding ahih manin ah i masuan i maban ah tua i supna tungtawn in ah metna hon khat kila thei ding hi cih pen kei muhna hi. Lungdam ei. In ah tua i mah bangin ah tu laitak bang pen i gam ah sang hun hun hi in ah ei Tedim District pen kihong ngam lo. A yang in ah Falam, Khalkha lam ah, hua lam ah kihong zihziah ta in ah tua khawng zong ngaihsut huai mahmah in ah a diakin ah tawpna ah hih teng khempeuh i kaikhawm in ah hih lehang tua ding thute khawng pen mipi lakah a gen thei ding ahi zong pen in ah pastor te in ah bangci bang dinmun ciangin ah hong pang leh pastor te i biakna thugen, pastor te in ah amau i Zomi i Zogam kipumkhat theih nading ahi zongin ah, i Zogam ah ki-itna hong om theih nading ahi zongin ah bang ciang dinmun ah hong pang le uh cih khawng gen nop na nei a le tua tuni tua tawpna i vian cin maw tua kong dot ding. Pu Thawng Zam le Pu Hau Mung in ah hong gen den phawk ing. Tu laitakin ah i mipil, i misiam, i mihau, i miliante in ah bang hangin ah kibucip a thu hong gen ngam lo ahih manin ah ko pilna siamna nei lo, bangmah nei lo, bangmah thei lo teng kong kipat lo uh phamawh hi ci-a hong gen zel mah bangin ah tuni zong kei bang bangmah a thei lo pen, thu zong a gen thei lo pen, i thuakna tam ta leh kam tawh a gen thei lo penpen kong kihel theihna pen bel tua bang mah hi. In tua ahih manin ah i gam i lei pen a zun di makai di pen bel kinaksap mahmah in ah i Mosi di, i Joshua, i Kaleb di pen bel nakpi takin ah kisam hi. In min pen Zomite kithutuak thei lo cih pen mi a tamzaw i kampau hi. In kei muhna pen makai om peuhmah le pen bel i gen pen bel a zui, kizui lo mahmah hi. Mi za a za in i zuih di bel haksa mah maw. Ahi zongin ah za a 70 in pen vai kihawm khat kizui hamtang hi. Tua ahih manin ah vaihawm siam di kisam, a gel siam di kisam, makai di kisam, mipil misiam kisam i hih manin ah tu laitaka i pastorte, i Pasian nasemte, i mipil, i misiam, i mihau miliante pen bel hong dian uh hut ta hi. Thu man i sak khat pen bel ken tua man sa ing i cih hun ta hi maw. Man i sak loh khat pen bel ken tua man sa keng i cih hun ta hi. Khut zepa gal et hun nawn lo in ah i mipi a ding, i gam a dingin ah keima ka pan hut ta hi. Ka pawl gentehna in ah pastor khat a dingin ah ka pawlpi sungah thuman khat ka gen hangin ah mi khat a puk ding lau in ah a om sangin ah thuman gen in ah mi khat le nih in ah thuman thutak a muh lawh di pen bel hun zaw mahmah ta hi. Tua ahih manin ah thuman thutak, thuhoih thupha pen bel a sut siam, a zun siam, a gel siam, i mipil, i misiam, i mihau, i milian, i Pasian nasemte, i mipilte kinaksap mahmah hi. Tua ahih manin ah khut zepa et hun nawn lo a, tu in ah i gam in ah i luang i ban in thuak ta, i inn i lo in thuak ta, i gam ah i Zomi, i Zogam kahna aw pen bel tuni-in ah i bil ah hong tung ta hi. I bilbuk ah hong kheng ta hi. Sunin zanin i lungsim ah hong tung ta ahih manin ah khutzepa gal et theih nawn hun hi lo hi cih tua teng gen ning ei. Chairman pa, Pu Thawng Zam ap ni le na gen nop om lai hiam? Tua ye, tua zah lungdam ei. Ngai ve, lungdam hang ei. Pu Henry ahi zongin ah, Pu Kham Lian ahi zongin ah, nakpi takin ah lungdam hang ei. Mipi in zong tha ngah in ah, view, comment khawng zong tampi tak ngah hang in ah, note hangin ah Zomite kipumkhatna, ki-itna le Zomite nasepna khat peuhpeuh ah gualzawhna ahi dingin ah, Topa in ah tuni a i genkhiatna kammalte hangin ah Zomite kilamthakna khat hong suaksak ding cih upna lianpi nei hang ei. Nakpi takin ah lungdam hang ei. Nuam hang in ah tuni-in ah i zinmangte hi ta leh, thudotna dawnna hi ta leh, i ciangah hunte nuam takin ah kikalsuan thei ahih manin ah, hong en mipi khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdam in, bek tham loin ah hong share sak, 400 kim mipi om in ahi zongin ah, hong share sak pen 300 val ta in, tua hong share sak nai lo mipite in ah na na share sak lai un cih i vaipuak i tavuan ahih manin ah, mipite in ah tua khat tha nong piak lai ding uh hong pulak ung ei. Tua bangmah in ah i online i fund zonna ahih manin ah mipi a kuamah peuh in ah, a thu a la i theih mah bangin ah a sum a pai tawh zong mai pan ding, vai hun mahmah, khua hun mahmah ta ahih lam zong phawk in ah, i neihsa sum le paite tawh thasan in ah mai pan khop ding cih zong i lai mun panin ah a thakin ah kihanthawn phapha hang ei. Khai le, lungdam hang in ah tu in ah hunte a na nung lamah paito ni in, i gam i lei a dingin ah, i Zogam galkapte a dingin ah, tuni a i zinpa Mangpipa in ah ama i siam bangin ah thungetna thupha piakna hong neihsak hen la, tua tawh tuni i hun le i vaite a hial bawl hi ni ei. Thungen ni ei le. A nungta Topa Pasian, nangman mihingte na bawl a, Zomite nong bawl a, Cimnuai pana piang Zomi Zotate kipumkhat in ah pangkhawm in ah ka gam ka lei uh hukhawm in ah zunkhawm ding in ah ka pankhop theih nading un ah tuni in ah Topa nangman a neu a lian, a pil a siam, a hau a lian, mi khempeuh Topa nangman a lungsimte uh hong lawnsak inla, tu laitak a ka tuahkhak uh haksatna, mite i hong simmawhna, kim le pamte hong nuaisiahnate tungtawn in ah thalak theihna, ngaihsut theihna, gam le minam it theihna ka neih theih nading un Topa, tua sangin ah a nasia zaw, a haksa zawte ka tuah ma un ah kipumkhat theihna le kalsuan khop theihna ka neih theih nading un mimal khat ciat Topa nangman thupha hong pia in, ka lungsim hong lawng in, ka ngaihsutna hong lawng in, thupha hong pia ta in. Tuni in ah hih bangin ah ZPCC makaihna tawh hih ciang hong makaih ka makaite mahmah uh zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, pilna siamna thupha hong piaksak in, lungduaina thupha hong piaksak in, mavan daupaina thupha hong piaksak in, amaute in a nasep uh a hunte uh nusia in ah hih bangin ah ni 45 bang hong makaih mah bangun, amaute tungah Topa nangman thupha na pia inla, amaute kipiakkhiatna tungtawn in ah a inn a lo ah Topa, a innkuan sungah, a nasepna masuan maban ah nangma thupha a sanna uh hong suaksak ta in. Tuni in ah hih bangin ah nangma adingin ah ka hih theih bangun ah kipiakhia in ah kam khat kam nih ka gennate uh tungtawn in ah mite in ah Topa nangma hoihnate mu in, thuman thutakte mu in, ka gam ka lei uh gilkial dangtakna haksatnate tungtawn in ah kipumkhatna, kalsuan khop theihna, lawng khat a ka luan theih nading un mite lungsim Topa nangman hong lawnsak ta in. A kigen kammalte ahi zongin, a kisa late ahi zongin, genkhelh, sakkhelh, hawmkhelh a om leh Topa nangman mawhmaina hong pia inla, nangman a hoih zaw, a pha zaw in ah Zogam, Zolei, Zomite in ah khantohna le kipumkhatna, picinna, galte nanzawhna, nangma sungah gualzawhna ka muhna a suahna in thupha nong piaksak dingin Jesu Khrist na min tawh na hehpihna kong ngen uh hi. Amen. Amen. Lungdam ei, lungdam ei. Amen. Mite Topa thupha, Topa thupha, cidam in ah, zing ciangin ah kimu kik ni ei. Amen.